Yang lagi-lagi bola dikuasai oleh Muhammad Fairuzi kali ini. Motion Muzani yang berputar-putar dia, yang kembali lagi penting kepada area berbahaya. Kita akan bersamaan kali ini, namun mudah terbaca oleh Muhammad Muliza. Agak ibet dia, dia hana ureueng jak-jak lé. Jih mungkin hana péng, teuh hana péng agak mutang bak droe nyan. Lapangan Laco Lancok, Kabupaten Bireuen. Andara Sport lawan AKMC Banda Aceh. Arwali. Arwali kepada Teja. Namun sulit melepaskan diri dari mantan pemain. Jép, jép nyan, jép nyan, tukun. Jép paramek gitu nak. Kembali lagi didapatkan. Ini dia kita lihat pemegang rekor kartu kuning. Ureueng memang tapi hana utak ladôm kan. Ka tatembi tiga siat, memang babayeue beu, ka meudawa lé lom kan. Ka lheueh tarasa. Aman. Ayah aman. Di lapangan Lancok.